caelestae anatis. Latipides anates, quo vos mens turbida ducit? Ranas caeruleis anates piscantur in undis. Haec extollit ovans, imo de gurgite ranam. Cogitur at per vim partam dimittere praedam. Prosilit atque fugam tentat ranunculus expes. Torquetur miser heu rostris distentus iniquis. Prensas dum fauces elidere nititur illum. Altera correptum propriam demittit in alvum. Ostibus inter se rixantibus aufugit ille. Praedam anates repetunt, fallente foramine frustra. Hinc anates intrant, illinc ranunculus exit. Rana potest, anates nequeunt pervadere clatros. Nulla via est clatri, si turgida colla coercent. Iamque occultor adest, anates assare peritus. Vulnera nunc curat, nunc demum rana quiescit. Insidias miseris qui tendit iure necatur.